saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 sya wĩoo. Masaa nĩ ma Africa ya ũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 5, mwei wa 6, mwakanĩ wa 2025. Kwa oyu nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na DP Kindiki kũvũthĩĩsya atongoi ma ũlei aiweta matwaĩĩsye ũteti wa mwaanĩko na ũkavila. Mũnini wa ngavana Masakũ Francis Mwangangi kũmũkany'a MP Makau kwa kũvũthya Kalonzo. Amwe ma ma MCAs mbungenĩ ya Masakũ kũtũla mũtĩ Spika Kiusya kwa ũthũkũmi mwonzu. Na mũnini wa President kwathana silikalĩ nĩkũminĩĩa kĩao kya enzio na kwĩkĩa malelũ kauta lami. Vilingi wa maũvoo. Karibu nĩ ũmanyĩthye, nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Terry Mwende alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma ũtũmani vau, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, ũnenge mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩtha ndiũsomea. Yĩvo ndambũka ya mũnini wa President Kithure Kindiki vaa Ũkamba kwĩ ũmũnthĩ, na ĩndĩ Kindiki nĩwethaa yathana maũndũ kauta, kwĩvo kwakwa kwa kĩao kya enzio, kwĩkĩa malelũ lami, na ĩndĩ katĩkatĩ wa mĩlati ĩngĩ. Kwoou no ũnenge mawoni maku ĩũlũ wa ndambũka ĩsu na mawatho asu ma Kindiki kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Mũtandaonĩ wa YouTube twĩ vo, semba vo, ndiĩe ũtũmani waku nĩngwĩthĩwa ndiũsoma. Twambĩĩe, mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwavũthĩĩsya ũteti wa atongoi ma ngalĩko ya ũlei, aiweta ta mate na kĩndũ kya vata kya kũmũtethya mwene nthĩ eka kũvuĩa ũteti wa mwaanĩko na wa kĩmbaĩ. Aineenea kĩsionĩ kya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni na Nzombe Kitui East, syathĩnĩ sya mũsango kwa makundi ma amwaitũ, Kindiki nĩwenda Akamba maiketĩkĩle kũlikw'a ũtetinĩ ũũ, aiweta kĩla mũtongoi akoonany'a ũthũkũmi wake ũsakũanĩnĩ mũnene ũkĩte, na vau nĩvo mwene nthĩ ũkaatw'a sila ĩũlũ wa nũũ ũkwenda kũsakũa. Ĩndĩ kwa oyu nĩ ĩvinda ya ũthũkũmi na ti ya siasa. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtwambĩĩsya vilingi na ĩlivoti. Mũnini wa President Kithure Kindiki, Mũkũyũnĩ, kaunti ya Makueni, ndanenda kũmũnenga nzeve ũla waĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Mbee akĩmũweta ta mũteti usĩwe nĩ numano na ngavano ũla ũte ndaĩa ona vanini kwa kĩla mũndũ. Kuna viongozi wanatembea kila mahali wakitukana viongozi, wakitukana wananchi, wakipiganisha nchi, wakiongea mambo ya hatari na kuleta mambo ya wasiwasi baina ya wananchi. I want to assure you, as the Deputy President of Kenya, God loves Kenya so much, and the government will do whatever it is to make sure our country is stable and safe today, tomorrow, and forever. Kindiki nĩwakany'a Kalonzo ekĩkwatĩana nake nũndũ o ũndũ ũkũuma andũ, now'o nake ũkesa kũumwa. Tusichochewe kuleta chuki ya ukabila, kwa sababu sisi ambao tuko hapa Kibwezi na Kitui na Machakos, tukifanya hivyo, wenzetu ambao wameishi na kupata biashara na kuoa na kupata mashamba kwingine, si wataanza kuvurugana na majirani yao? Kuna marafiki wengine hamtakikani kukaa karibu naye. Yule mkabila ambaye alifukuzwa na wabunge, wabunge si wajinga. Members of parliament are not foolish the way he calls them foolish. Unaona, ametoka hapa Ukambani kwa Kalonzo, kwa merry go round, kwa chakula ilikuwa hapa Saikuru. Lakini wakaambiwa, "Saa ile tunapiga William Ruto, mshangilie." Unajua ile mtu ameshiba, lazima ashangilie na bidii kwa sababu amepata chakula. Si ni kweli? Sasa wakashangilia hapo kabisa. Alipotoka wakaenda Machakos. Akaenda kutusi mbunge huko. Imagine anaita huyo mbunge ati nyoka, ati mayai ya nyoka. Na mbunge ako Wiper. Huyo mtu ako na bad manners ama hana bad manners? Kindiki o ta ũu nĩwendaa ateti maumanwe na siasa sya kĩmena, mũaanĩko na numano, na vatili yake kũkwatĩanĩa na kũsisya kĩla mwene nthĩ ũkwenda kĩthũkũmwe, na makĩeteela ĩvinda ya ũteti nĩ kana malike kĩtaanĩ mevũĩlane. Uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawasawa. Mmoja akuje ajieleze, kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata ashukuru Mungu, ule atakosa angojee. Mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka, ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa ya Kawaya, nĩwoosie ĩvuso ya kũvũthĩĩsya Gachagua o vamwe na Kalonzo, akĩweta kana onthe maĩ na mwanya wa ũtethya Akenya yĩla maĩ anini ma asumbĩ, ĩndĩ oyu mai na agenda ya kũete maendeeo ala maemiwe nĩ kũete yĩla maĩ na myanya ĩsu. Wanasema ati rais asikuje huku, rais asitembee huku Mkuyuni. Ati nyinyi mnaambiwa ndio rais akuje mikutano ya kuja kutengeneza ile barabara deputy president amesema, ati sasa rais awapatie 2000 awaonge ndio mkuje mkutano. Na mwenye kuongea huyo Suti Kombo, hata wakati mahali anaongelelea hajalipa hiyo 2000 ndio asikizwe. Wakati amekuwa deputy president, hakuna kitu alilipa ndio asikizwe. Tafadhalini, sisi tulimaliza mambo ya ukabila na William Ruto. Uchaguzi wake ulikuwa wa kwanza katika nchi ya Kenya kuachana na mambo ya ukabila, tuanze kujali zile vitu ambazo zina what we call them common issues across the country. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twĩ o kĩwanzanĩ kya ũteti nĩ kana mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi Kilonzo, nĩwamwenda mũyumbe wa Mavoko, Patrick Makau, kethĩwa ena thĩna na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ekale nthĩ nake na kwĩelesya vandũ va kũmũsũngĩa kwĩsĩla aandĩki ma maũvoo. Mwangangi ĩngĩ nĩwakany'a amũika ala waweta ta methĩĩtwe maitũmwa kũvalaany'a mbũmbano sya atongoi angĩ kana kũĩvwa matwaĩĩsye maandamano kĩsionĩ kĩu kya Mavoko. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya mũthenya wa mawĩthyũlũlũko kĩla kyatwaiwe Athi River ũkamba wa Mavoko, Mwangangi nĩwoneka kũmũsũngĩa mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩu, Patrick Makau, ĩtina wa kwĩthĩwa anamũtũlĩe mũtĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka na ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kavindanĩ kala manatwaĩsye ũmbano kĩsionĩ kĩu, vala Mwangangi wamwenda kwĩkala nthĩ na Kalonzo ethĩwa vena thĩna mavikĩĩe kũneenany'a. You know my position when it comes to your local MP here. I want him to come back to Wiper. Sitaki apotee na huko, hiyo direction anapitia ni ya kupotea. Aache kujibu Kalonzo na Gachagua kwa magazeti ama kwa vyombo vya habari. Ikiwa ako na issue, aende akae chini. The only thing ile nimesema, let him come back. Hiyo direction anaenda, ataenda akiendanga. Hiyo si, hiyo ataenda akipotea. Mwangangi ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ Makau kwa kwĩthĩwa atonekaa mbũmbanonĩ sya kyama kĩĩ, yĩla mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka watambũka Mavoko, vala waweta kana kũthi ũtee na mĩao ya maũndũ ma syama sya kĩũteti ti waĩlu. Haiwezi kuwa, na nimeona whenever our party leader is visiting this county, mheshimiwa hapa anapotea ama ako na sababu ya kuto attend. Juzi tumekuja hapa, amekuwa hapa, akaonyesha a lot of disrespect. We have Political Parties Act ambayo inasema ukionyesha nia ya kuassociate na chama kingine isipokuwa ile ilikupeleka mahali ilikupeleka, wewe you are deemed to have gone. Sasa yeye, wakati party leader anakuja hapa, tunakuja hapa sisi zote, hakuji. Nimekuwa hapa na party leader, nimekuwa Mlolongo na party leader, nyinyi mnajua. Party leader amekuja Machakos Town, ametembea kaunti hili. Hakuji, anamaanisha nini? He want to show the world that Kalonzo is not in total control of this region. Hiyo haiwezekani kisiasa. Hiyo haiwezekani. We want him. We want him to come back, ama aende akiendanga. Hatuna shida na hiyo. Ĩngĩ Mwangangi nĩwakany'a amũika ala waweta ta meũtũmĩka naĩ kũvalany'a mbũmbano sya ndongoi ingĩ kana kũĩva kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kĩlionĩ mbunge kĩu. Before nitoke ofisi, nimeambiwa ametuma vijana hapa. Ati nisikuje hapa, ama gavana asikuje hapa. Hao vijana wametumwa, si wakuje niwapee nafasi sahi. Tuangalie hayo mambo. Na tuheshimiane kama viongozi. Paying people to demonstrate ati simply because Mheshimiwa Kalonzo and Gachagua came around here, si ulipe kila siku? Bado ikiwa utaenda, utaenda. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Twĩ o Masakũ, amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmatũla mũtĩ spika wa mbunge ĩno Mwandu Ann Kiusya na kalani wa mbunge ĩsu vamwe na nzama ya ũthũkũmi nũndũ wa kũsiĩĩa ũthũkũmi wa komitii ya mbunge ya ũkũmũ kana Power and Privileges, matongoew'e nĩ mũnini wa spika Nzue Mwanthi na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ Nicholas Nzioka wa Ngondi. Nĩmaelesya kana komitii ila ingĩ syĩthĩĩtwe syĩthũkũma, ĩndĩ komitii ĩsu ĩkasiĩĩwa kũthũkũma, ũndũ ũla ũendee na kwonzya ũthũkũmi wa mbunge ya Masakũ. Dan Mwongela nĩwatinda mbungenĩ na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mũnini ũũ wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, na ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, Nicholas Nzioka, eelisye kana nũndũ wa ũsengy'a kwona komitii ĩno ya maũndũ ma ũkũmũ, kana Power and Privilege, ĩthĩĩtwe ndĩsiĩĩwa ũthũkũma. Ndaelesya kana kũsiĩĩwa kwa komitii ĩsu kũthũkũma nĩkũendee na ũngamya maũndũ me kĩvathũkany'o ma ũthũkũmi ũũ wa mbunge. Nĩasya ũmũnthĩ nĩteetha tũkĩte kĩkalonĩ kya mbunge kĩtawa kya Powers na Privileges. Na kĩkalo kyu komitii, ĩ komitii nĩyo ĩno mwona yũngamĩte vaa. Nĩ komitii yĩthaa na andũ atano, nthĩnĩ wa andũ asu atano, ũmwe nĩ speaker, kwoou yĩthaa na members ana. Na nĩ komitii yĩthĩĩtwe ĩ frustratĩtwe mũno, paa mbunge ũkesa kwĩthĩa ndĩũmbana. Yu vatw'ĩkĩte, no mpaka makekala nthĩ makasakũa komitii ila syĩkũmbana na ila siteũmbana. In fact, kĩla tũkwona vaa mbunge ya Masakũ nĩ kana yĩna ũkatelo mwingĩ vyũ. Na kwĩ andũ mavangie kũ frustrate kĩla kĩndũ kenda wĩse ĩthĩa mbunge ya Masakũ ndĩnasonga. Kwoou ithyĩ ta aheshimiwa vala vavikwa ĩtĩĩtwe, ona ala angĩ, ala ma wendi mũseo, nũndũ yu kĩla kĩvaa ti wendi mũseo, ala ma wendi mũseo, tũke kenda tũokoe mbunge ya Masakũ. Nũndũ wona komitii syatw'ĩka ĩĩ nĩkũthũkũma na ĩla ĩngĩ ndĩũthũkũma, ũũ nĩtũũmwĩta nothu ndetĩka. Yĩtha yĩmaanisha kana ĩndĩ yu ti mbunge ĩtw'ĩkĩte nyũmba ya mũndũ ũla ũnũkwĩka syĩndũ ila ũnũkwenda. Ayasya kĩĩ nĩkyo ngwĩka na kĩĩ nĩ kĩtĩĩkwa. Nake nĩ mũndũ ona ũtaathi ĩlevenĩ akasakũa. Na vena katele nene mũno ya andũ angĩ metwa ma service board. Andũ term syoo sya wĩa syathelile na maiĩtwe vaa illegally, and we've been saying it. Tĩrasya andũ aa metwa ma service board. Mũndũ nũnakũniwe kula na ayumbe, ala aingĩ maasya enũke. Na aisyo asyoke esĩla mũomonĩ wa ĩtina ĩngĩ aendee na kũĩvwa na mbesa sya andũ ma Masakũ. Na mbunge nĩnaisye nĩ enũke o yuyu. Yu kwoou tĩkalĩtwe vaa nĩ ũkatel, lakini nĩtũũvambana na nĩtũũvetanga ũkatel ũla wĩ vaa Masakũ. Nũndũ ndĩtĩkĩlĩkaa na Masakũ ndĩthũkũma mũthemba ũsu. Kwĩthĩwa kwĩ amwe methũkũmaa, kwĩ angĩ matethũkũmaa. Mũndũ enda akoma aselewa nũkũka wĩanĩ ayasya ũmũnthĩ kũyĩtha wĩa na andũ mayĩnũka. Yu ũsu nĩ ũndũ ũtatonyeka na tũyĩtĩkĩlya. Kĩtuminĩ kyu nĩmenda spika wa mbunge ya Masakũ na clerk wa mbunge ya kaunti ya Masakũ maatĩĩe mawalany'o ala mekĩĩtwe nĩ mbunge na mĩao ya mbunge, na mayĩtĩkĩla komitii ĩsu ĩthũkũme wĩa ũla wayo vate kũmĩsiĩĩa. Spika witũ nĩ subject to na mwĩao wa Powers and Privileges Act, na nĩ subject to recommendations sya Committee on Powers and Privileges. Kwoou, onethwa kĩndũ nĩkĩmwelekelele, aeke committee ĩkomane, tumye ripoti, committee kĩla ĩka recommend, kĩkaenda ũdiscussiwa vaya mbunge plenary, ripoti yavĩtũka, ĩvĩtũke, yavalũka ĩvĩtũke. Lakini aeke kwenda ĩla mwĩao wa mwolota, ũyĩsa ĩthĩa ũsu ti mwĩao kwake. Lakini ĩla ũkwasya CCM masamaniwe, governor asamaniwe, ũsu nĩw'o mwĩao. So we want to put her into notice kana committee ĩĩ kĩ mwĩao no ĩkakomana na recommendations syake ikaetwe through House Business Committee na syetwe vaa mbunge ya Masakũ tũi discuss. Kuma vala yĩ. Na sitũ twamũtavasya Senate, no syo nesi ũmwe ya mwĩa kana wambũpingĩte mbunge kĩ makosa. Na committee ĩsu nĩkwatie petition kuma kwa mheshimiwa ũmwe yaĩtye nĩkwenda ũmanya kana kĩla speaker weekĩte kyaĩ right. Na kyu nokyo nũkũemwa nĩ kũka committee-inĩ oka ũsũngĩa kana kĩla weekie kana kyaĩ right, kana kĩyaĩ right. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla mbunge ya Senate ĩnaminĩte ũneenanĩsya mathĩna ala mekũmĩlĩte mbunge ĩno ya kaunti ya Masakũ, na yaumbũla kana spika wa mbunge ĩno ya kaunti ĩno ya Masakũ, Mwandu Ann Kiusya, avungie mbunge ĩno atatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Twĩsyokea maũvoo meũkonya Kindiki nĩ kana mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kana silikalĩ nĩvathĩte silingi milioni 150 sya kũminĩa waki wa kĩao kya Enziu kĩla kĩ wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ, kĩao kĩla kĩminĩte mathayũ ma ene nthĩ aingĩ ĩvindanĩ ya mbua. Aineenea kĩsionĩ kya Nzombe, Kitui East, kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya mũvothi wa kũkĩlya amwaitũ, Kindiki ĩngĩ nĩwathana kana malelũ kauta Ũkamba nĩmekwĩkĩwa lami ta lelũ wa Emali Ũkĩa kauntinĩ ya Makueni, lelũ wa Kyũlũnĩ Nzombe Mwĩtĩka kũ nĩ Kitui, na kũminĩĩa lelũ wa Kibwezi Kitui Mwingĩ na ũla wakwamie sokonĩ wa Kwasiku Mwingĩ West. Onesmus Kyalo atinda Kitui East na atũmbanĩsya ĩ livoti. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwamekĩĩthĩsya ene nthĩ ma Kitui na mũno ala matũmĩaa kĩao kya ũsĩ wĩ mũisyo wa Enziu kũminũkĩlwa kwa kĩao kĩu kya ũsĩ ũsu wa Enziu kĩla kĩ Mwingĩ ya katĩ na kĩla kĩkwamĩte kwa ĩvinda ya ĩasa ĩtina wa kũaa ene nthĩ mbee wa 30. Kindiki athana kĩĩ ĩtina wa kũvika kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa sub-county ya Sombe ĩla ĩ Kitui East nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kũkwata mbau ikundi sya amwaitũ, vala weta silikalĩ nene nĩvathĩte silingi milioni 150 sya kũminũkĩlya kĩao kya ũsĩ wa Enziu. Huko Mwingi Central kuna ile daraja ambayo imechukua maisha ya watu wetu wengi, Enziu. Ĩmũmĩsĩ Enziu Bridge, serikali imetoa 150 million ya kujenga na kukamilisha hiyo daraja ili watu wetu wawache kupoteza maisha kwa sababu ya hiyo bridge. Kuna siku hapo tumepoteza watu wengi zaidi ya 30. So we are hoping in the next few months tutakuwa tumekamilisha hiyo daraja. Kindiki akwatĩanĩte na atongoi kuma vaa Ũkamba, vala weta silikalĩ yao nĩendee na kũthũkũma ene nthĩ na mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala weta ene nthĩ onthe ala manenganie mĩũnda yoo no kana kwathũkĩa waki wa lelũ wa Kitui Kibwezi kũseũvw'e nĩmeũkwata ndĩvi syoo kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Wale ambao walihusika, mashamba yao yaliguswa na hiyo mradi ambao ni barabara ya Kibwezi, Mutomo, Kitui. Barabara imejengwa na serikali ya Kenya kwa takriban shilingi bilioni 8.9. O na wĩ o vo nĩwaweta malelũ kauta kuma Ũkamba ala mate na lami ta ũla wa Kyũlũnĩ Sombe kũthi Mwĩtĩka, Ũkĩa kũthi Emali kwa kauntinĩ ya Makueni, na kũminũkĩlwa kwa lelũ wa Kitui Kibwezi ũla ũkwamĩte kĩsionĩ kya Kwasiku Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua. Nĩwaweta kana matukũ 27 akethĩa ayĩte contractor no kana kwambĩĩsya kwĩkĩa malelũ asu lami na kũminũkĩlya ala makwamĩte. Wangapi wanajua hiyo barabara ya Sombe Kyũlũnĩ? Habari njema ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 5, barabara ya Sombe Kyũlũnĩ imetangazwa. Tunangojea sasa kuipatia kandarasi. Mimi mwenyewe ndiye nitaleta mkandarasi hapa. Na tutakuja na huyu Nimrod na viongozi wa Kitui County. Kuna barabara ingine inasonga hii huko upande ya Mwingi, ikienda huko, ikienda upande ya Tharaka huko. Ilikuwa imekwama ile pale Kamuongo, ikienda Kanduiwa, kuna section hapo ilikuwa imekwama 13 kilometers. Pia hiyo imetangazwa 27th of May. Pia tutarekebisha hiyo section ili tuhakikishe there is connectivity. O na wĩ o vo, mũnini wa mũsumbĩ nĩwakũnĩa maleva ũthũkũmi wa silikalĩ yao ĩiweta nĩtheetye ngalama sya mĩkalĩle, vala wete kuma nthĩ ya Kenya yakwata ũkũno wa ũwau mũisyo wa corona, ũkwati wa nthĩ ĩno nĩwatheeie mũno, na ta silikalĩ nĩmaendee na kũtata no kana ũkwati wa nthĩ ĩno wambate angĩ. Lakini Mungu ametujalia vile uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kudhibitika kidogo. Sasa tuko na pesa ya serikali ya kutosha ya kufufua barabara zilizokwama na kujenga barabara mpya. Atongoi kĩvathũkany'o kuma Ũkamba na ala metambanĩtye mũnini wa mũsumbĩ nĩmakathie ũthũkũmi wa silikalĩ yao na kwathana kũthũkũma na silikalĩ no kana isio sya Ũkamba ikwate maendeeo. Mimi kama Nimrod, watu wangu wamenipea ruhusa ya kufanya na William Ruto na Mheshimiwa Kindiki. Tuko na Technical Training College pale, najua tulienda na wewe. Tuko na Huduma Center hapa imeisha, ni kuequip. Tuko na Medical College huko Mutitu inaendelea. Three super projects ambazo itabaki na watoto wetu kuridhia na kuendelea na maisha zao. Tulipoenda pale Ikulu, tukiwa na ma MCA 44, tulikuja huku tukaanza kupatiwa vitisho. Sasa mimi nikaambiwa nitatolewa, lakini mimi nikasema kuenda venye kutaenda, lazima tuunge serikali iliyoko sasa mkono ndio iweze kufanyia watu wetu kazi. Kwa hivyo, ma MCA wengi wa Kitui County Assembly na mimi nikiwa hapo, tumeamua ya kwamba tutaunga mkono President William Samoei Ruto na timu yake aweze kuleta maendeleo Ukambani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ kumana na livoti ĩsu, nĩw'o ngũkũlĩtye, nũkwona silikalĩ ta ĩkwĩanĩsya mawatho asu manenganwe nĩ Kindiki kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ? Nũkwona silikalĩ ta ĩkwĩanĩsya mawatho asu manenganwe nĩ Kindiki kwĩ ũmũnthĩ? 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩthye. Mawoni maku nĩngũmasoma ndaminĩte ĩvilingi. Tũsonge na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩyatwaĩĩsya walany'o wa kũnyaĩĩkya lĩu kwa sukulu syonthe sya ECDE kauntinĩ ya Masakũ. Walany'o ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a kuma ngavana Wavinya Ndeti alika kĩvĩlanĩ. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kauntinĩ ĩĩ, Doctor Consolata Mutisya, nĩ kana silikalĩ yĩkĩte mawalany'o aa nĩ kana kũtetheesya ũtalo mũnene wa syana ila siũthi masukulunĩ asu ma ECDE. Ĩngĩ aineena ĩvindanĩ ya kũnyaĩĩkya lĩu kwa amanyĩw'a aa, minista ũũ nĩwenda ateti mavete ũteti mawalany'onĩ ma kĩsomo ala maendee na kũtwaĩw'a nĩ ngavana Wavinya. Dan Mwongela nĩwasyokethya na ĩlivoti. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Mwandu Consolata Mutisya, elesya kana kwĩ ũmũnthĩ nĩmaendeea na ũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa kũnyaĩĩkya lĩu ũla wambĩlĩilw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ, na wĩthĩĩtwe ũtetheesya vanene amanyĩw'a ala me nthĩnĩ wa masukulu ma ECDE konanĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩno. Twĩ na ĩseso ya ũnyaĩĩsya lĩu wa ECD centers sitũ sya Machakos County, yĩla nĩ kũnengana lĩu wa, kũnengana mũsele na mboso katika sukulu sitũ. Yĩĩ nĩ ĩseso yĩthĩĩtwe yĩendee kuma ĩla Excellency Gavana Wavinya walikile 2022. Nĩtũnengaa syana sitũ lĩu na tũkainenga yĩia. Syana sitũ syĩsaa lĩu mĩthenya ĩtano kwa kyumwa, Monday to Friday, nayo yĩia manyw'a mĩthenya ĩlĩ. Ĩseso yĩĩ nĩtwonete yĩtethetye mũno kaunti yitũ na masukulunĩ maitũ, nũndũ syana sitũ nĩsyongelekile masukulunĩ on enrollment. Tũyambĩĩa twaĩ 37,000, na yu syana syĩ over 47,000, kwonany'a kana nĩ ĩseso ĩseo, nĩ mũvango mũseo, syana syendete syongelekele isome. Ĩvindanĩ yĩu nĩwaendee na ũthuthya asyai maumĩlye syana syoo masukulunĩ aya, ndakũlya namo ateti mavete ũteti maũndũnĩ meũkonĩa mĩlati ya kĩsomo vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kĩla ndonya ũkũlya asyai nĩ kana ndũkekale na mwana wĩ mũsyĩ ũvikĩĩsye myaka ya ũthi sukulu. Ketha mwana waku nĩwavika myaka 3, mũete sukulu sitũ sya kaunti, oke asome, nũndũ ndũkathĩnĩka nĩ lĩu kana nĩ yĩia mwana waku akenũka avũndye, na ndũkathĩnĩka ona nĩ fees. Sukulu sitũ nililaw'a, nĩ well taken care of. Kĩla ndonya ũkũlya anasiasa, kindly, mũikongele siasa ĩsesonĩ yĩĩ ya lĩu na yĩia. Kĩĩ nĩ kĩndũ kĩũtethya mwene nthĩ, sana sana kĩkatethya asyai. Syana syai sukulu, mũsyai ndekethaa na thĩna wa ũmanya syana syĩya kĩ, mwana wake akenũkaa avũnie. Kwoou ena saa sya ũthi kũmantha mbesa kana kũmantha livelihood yake. Kwoou nĩmũkũlya mũno, mũikalikye siasa kĩndũnĩ kĩĩ. Nĩ mũvango ũendeeaa, na syana sitũ syĩsaa o throughout the term. Na yu ta yu, ithi maloli aa mwona na lĩu ũyũ wĩthi in our 40 sub-counties ũmũnthĩ, nĩ kana kuma ũnĩ ũtwawe kĩla sukulu itũ ya government, kĩla syana kuma ũnĩ kana kuma ũke syambĩĩa ũya lĩu. Syana sitũ syĩsaa lĩu mana. Nĩ ĩvango gavana witũ weekie nĩ kana atetheesye asyai methe mena time ya ũthi ũmantha lĩu, ya ũthi kwĩka maũndũ ala angĩ ma economic growth, nĩ kana nũndũ nĩwĩsĩ mwana wake e sukulu na nĩ mũsũvĩĩku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Aya nĩ mũvea Dani, na ĩndĩ syana ivũnĩthw'e. Twĩthi ũthyũmũonĩ maũtũmani o manini. Mũtongoi TV nĩtawa Mũtongoi Pato, nĩ ngalĩko sya Kahawa Sukari, kwani andũ komaendete ũkũna siasa manange Kalonzo, ona mooka ũtũa Ũkamba nĩ one term, ona meekĩa lami, ona meeka ata nĩ one term. Nayo MP ũsu wĩsie kwĩvuvĩĩa oona anenevie mbee wa Kalonzo, twĩ nake 2027, nake Kawaya ona asingany'a mawaya ata anange Kalonzo no mana. Tũyaaũlwa akũnĩte yes nthĩnĩ wa finance bill, 2027 yavika tũkamwĩw'a ĩngĩ. Ndũkamwĩw'a ĩngĩ Kalonzo tosha 2027. Nake ũngĩ asya, Mũtongoi TV nĩ Fidelis kuma kya Mavui Makueni, Kindiki, mawatho moo nĩ ma ũvũngũ, na kwoou 2027 wajipange waende nyumbani. Maũtũmani angĩ elĩ ma mũthya, Kithure Kindiki maeke ũkengana please, ũsyetwa Fredi, nake wa mũthya easya, etawa Etawa Jackson Musa, easya, "Wiper has failed Kamba Nation many years." Easya kyama kya Wiper nĩkĩvalũkĩtye ĩlembeta ya Ũkamba kwa ĩvinda ĩasa. Ndũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte na maũtũmani maku maendee na kũka ũndavĩtye nũkwona silikalĩ ta ĩkwĩanĩsya mawatho ala Kindiki wanengane kwĩ ũmũnthĩ kwa oyu ũthyũmũonĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ, New Sky Go Shops kũthengeanĩa na Police Post kũthengeanĩa na Total Petrol Station lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 5 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 6 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Ene ianda kĩvathũkany'o ma maũndũ ma mawĩthyũlũlũko na atongoi va Ũkamba nĩmakwatĩanĩa na nthĩ yonthe kũtanĩa mũthenya wa mawĩthyũlũlũko nthĩ yonthe, vala mwolooto mũnene wa mwaka ũũ nĩ kũkitana na ũtũmĩi wa plastic. Aineenea Athi River kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya ũũ, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwakany'a ala methĩĩtwe maithokoany'a ũsĩ wa Athi. Kavindanĩ kau, ene ianda angĩ ma mawĩthyũlũlũko matongoew'e nĩ mũnini wa komishena wa Kibwezi Makuya Makueni Agnes Maswai maineenea kyathĩnĩ kĩngĩ ta kĩĩ kũya Kibwezi nĩmathingĩlĩĩla kĩthito kya kĩla ũmwe, na mũno mũno maũndũnĩ ma kũtũsya kĩko kĩkonanĩtw'e na plastics masokonĩ na mĩsyĩnĩ, vala matalany'a matambya ala mosetwe na mawũmũ ala mevo. Lina Mũsangi nĩ livota witũ. Oneenea kyathĩnĩ kĩĩ na kĩla kĩatwaĩtwe kĩsionĩ kya Athi River, mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nũkũweta ve na vata wa kũthesya na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko no kenda kwĩkala nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko ala maĩle. O ta ũu aweta ũsĩ wa Athi ta wĩthĩĩtwe ũkwĩkw'a kĩko vala wakũlya thĩna ũũ kũthĩnĩkĩwa na vala kĩko kĩĩ kwĩanana nake kĩetete mowau kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩĩ. Kuna shida kubwa ya kansa katika kaunti hili letu. Sana sana ukiangalia ni mahali hii mto ya Athi ambayo imepitia. So tuangalie juu chini tuone ya kwamba maneno ya polluting our Athi River at least imeshughulikiwa. Lakini mzee wa governor, kuna ile team imeteuliwa iketi chini ione ya kwamba all those polluting our environment, including our Athi River, including hii canal from EPZA, tuone ya kwamba tumeshirikiana ndio ikuwe as clean as possible. Nako sub-county-nĩ ya Kibwezi na Makĩndũ nĩ kana Assistant County Commissioner wa Kibwezi Agnes Maswai na mathi mũtembei wa mũvea wa Fadhili Trust nĩmathingĩlĩĩla kĩthito kya kĩla ũmwe na mũno mũno maũndũnĩ ma kũthesya kĩkonanĩtw'e na plastics masokonĩ na mĩsyĩnĩ vala matalany'a matambya ala mosetwe na maũmũ ala mevo. Kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanatunza environment yao. Kwa hivyo tungependa kuhamasisha wananchi siku ya leo kwamba waweze kutumia hizi plastiki kwa njia ambayo inafaa, waweze kuzitumia tena na tena, ile kitu ambayo tunaitwa recycling, na waweze kuzitofautisha wakati ambapo wanatupa takataka. Kibwezi West twĩ na mũradi wa wĩtwa Nature Positive Food Systems, na mũradi ũũ nĩ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũ make sure andũ mena lĩu mĩsyĩnĩ wa ũtũmĩa na no mate. Kwoou twĩ na maũndũ ma kũvanda mĩtĩ na mĩtĩ kwa wingĩ. Sub-County Administrator wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Bernard Nzomo nĩ sokonĩ wa Mũkũyũnĩ, nake nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni ta ĩkĩte mawalany'o ma kũthesya kĩko masokonĩ na mawalany'o ma kũendeea kũsomethya ene nthĩ nĩmekĩtwe. Kũtũmĩa syĩndũ ila syatũmĩawa tene ta syondo ĩla mekũua syĩndũ syoo, nĩ kana wĩthĩe wakĩtũmĩa no ũtũmĩe ũla ũngĩ, na ũkethĩa ũtũmĩi wa syĩndũ sya plastic nĩwathela. Nĩtwĩthĩĩte tũimamanyĩsya ũndũ wa kwĩthĩwa na kũndũ kwa kũia takataka woo, nĩ kenda tũkĩthi tũkĩmosea kĩla mũthenya kwa mĩthenya thanthatũ kĩla kyumwa. O kavindanĩ kau, nayo ikundi ĩmwe ya bodaboda kũũya Matungulu nĩyatwaisye ĩseso ya kũthesya soko wa Tala, na vala moneena na Mũtongoi TV maweta kana kĩeleelo kĩoo kĩnene nĩ kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa mowau na kwĩkala mawĩthyũlũlũko matheu kwa kwĩthĩwa kĩko kingĩ kĩnyaĩĩkaa masokonĩ, ũla nĩ mũisyo kwĩ ũima wa mwene nthĩ. Na ũmĩkwata moko, Tala tĩthi vaasa mũno, nũndũ yu tũkĩte kĩwango kya kwĩthĩa tĩ town ta ila ingĩ. Kwoou nĩvoya wĩse ĩthĩa kĩla mũndũ we nĩweekasa o ũndũ tĩkasĩte. Kwĩntha na yĩsilya ya kũthesya soko wa Tala, nĩ kwĩntha kwĩna mowau maingĩ na kwĩna ĩko ingĩ kũu sokonĩ ya Tala. Na ithyĩ mwene tũkaema kwĩtheesya Tala, twĩseteela atũi moke ũtũtheesya. Kwoou kyo tumi twosie ĩtambya yĩĩ ta twĩ kĩkundi kya garbage collection Tala, twamũa tũ cooperate na andũ ala angĩ o kũla meũthesya, nĩtũthesya o kũu, nũndũ vai mũndũ wesa ũkatũtheesya eka ithyĩ ene. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mbee wa ene nthĩ 63,000 kauntinĩ ya Makueni na Tana River meĩkwatĩwa kũtetheka na ũmanyi na mĩio ya kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ũima wa mwĩĩ ala mokanasya na ũvĩndũku wa nzeve. Ĩkundi ya Prudence yĩ mwamba na ĩla ya Mũsalaba Mũtune kana Red Cross nĩmambĩĩisye walany'o wa kũtetheesya syana na amwaitũ ala makũnĩkĩte nthĩnĩ wa kaunti ii ilĩ, walany'o ũla ũũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 12.91. Yale mengine ambayo imechangia wakafikia mbali sana katika zile hatua ambao stands on the front lines of this crisis. With vast arid and semi-arid lands, we have become acutely exposed to the shocks of a changing climate. Droughts and floods are no longer rare occurrences. They are regular, devastating events that leave a trail of health emergencies in their wake. We have seen the resurgence of diseases like cholera, measles, and polio, and a surge in malnutrition, especially amongst women and children in arid and semi-arid counties. Food insecurity, disrupted livelihoods, and population displacement now define daily life for too many people. This is why today's launch is more than a project announcement. It is a rallying call for sustained community-led action. With the support of Prudence Foundation, we are embarking on an intervention not designed to be another donor-driven initiative, but a sustainable model for community resilience. We want to equip the most vulnerable children and mothers with the knowledge and tools to navigate the health challenges brought about by climate change. This initiative will directly benefit 63,842 individuals, including 14,048 children under 5, 27,692 primary school-going children, and 22,102 women of reproductive age in Tana River and Makueni counties. The core of this project lies in education and empowerment. By working with schools, we will teach children to identify and respond to climate-related health issues such as heat stroke, malaria, and cholera. They will also receive training in basic first aid, empowering them to be first responders in their communities. Furthermore, the installation of water purification systems and rainwater harvesting initiatives will ensure that schools have access to clean water, a basic but critical resource for preventing waterborne diseases. Na mũthyanĩ kana President Doctor William Ruto nĩwakathĩĩa mũno ngwatanĩo yake na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga ungu wa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala wakomana na ndongoi kuma kauntinĩ ya Siaya, Ruto nĩwasya kana nthĩ ya Kenya yenda ngwatanĩo ta ĩĩ yĩ vo kwa oyu nĩ kenda ĩsonge na mbee. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Oginga, na ũla wamũĩkĩĩthĩsya Ruto kana maendeea kũũngama nake. Ngavana wa Siaya James Orengo nĩwatũmĩa ũmbano ũũ kũkathĩĩa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. I know you know what I mean. But the interesting story is in terms of the claims. The total claims which have been raised so far is 281,907,000, and the amount which has been paid is 180,155,000. And what is pending, and is pending to be paid, not to be like pending bills we have in national government or counties, is 101 million. So it's a good story, I must say. And it has improved our own source revenue also quite significantly. This shows you that our people want development. And we also want to assure you that we don't double speak as people of Siaya and people of my region. When we say one thing, that is what we mean, and we don't mean anything else. If we say we are in broad-based government, we are in broad-based government, we are working, and the principles have been established. So this is not time for us to be talking too much. Let us work. Let us work and work together, because development fears noise. Instability destroys a nation. And that is why this broad-based government is God sent. It is what we need to move Kenya forward. Because some of the decisions we are making are so difficult. For example, we would not have done the leasing of our sugar mills, something we have been trying since I was minister for agriculture in 2009. But it became possible because of broad-based. Because there is nobody now to go and, but the characters who try to go and look for Baba to tell them, "Oh, you see, there is a problem." Baba told them, "No, no, no, no. Go away." Because we did it together. Twĩka kũminĩĩa yu na ndaumaalĩte maũtũmani elĩ, ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, silikalĩ ya Ruto nĩ ya ũvũngũ mũthei, vai kĩndũ, Kawaya oke kavola, nĩtawa Mũlandi, ngalĩko sya Kyalĩlĩ, Kitui County. Ũngĩ easya Erastus twĩ vamwe, kya w'o Kitui nĩnasyokie ĩtina mũno, kwoou wathi no ũmwe Malombe nĩ mũtongoi wa maendeeo. Asu angĩ nĩ siasa ite sya maendeeo. Ũsu etawa Joseph e ngalĩko sya Matinyani, Kitui West. Na ĩndĩ vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi witũ wa maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 3:30, na twĩthĩana wa kyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa tweekĩwa yĩ kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Ĩndĩ kwa oyu, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla na ala onthe namo twatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi. Mũvea wĩ mwanya evo, Terry Mwende nũndũ wa kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tiwa nesa.